At datayon kakabsat iti lesson 11. Kadaytoy nga nagpintas nga inadal tayo nga leksyon kadaytoy nga 3 nga bulan. Manipod iti bulan ti Abril, Mayo, ken itatang Hunyo. Ket nga di tayo naglipas kakabsat. Ta lesson 11 nin iti apan tayo nga adalen. Ket kayat ko kapsat iti mangited iti panagyaman kini Apo Dios. Iti panagtultuloy nga panagkakadua tayo. Pacheck nga ni Apo Dios ket inus-usar na. Daytoy nanumo nga programa tayo. Nga idanon na iti ayat na kada kayo kakabsat. Kitagyaman tayo ta dayjay pa nagkakadwa tayo. Ket nakita tayo dayjay kinamanagayat, kinamatalek ni Apo Dios. Iti panangitid na kakabsat. Dagiti leksyon tapno maisagana dagiti panagbiag tayo. Nga sumabet kadayjay nga aldaw. Iti panangibaon na iti anak na tapno umay na nga urnungan dagiti amin nga may salakan. Iti kararag, iti tunggal maysa kada tayo. Ket adda tayo kumamaamin. Agkakadwa tayo kakabsat. Nga agawid iti pagarian ni Apo Dios. Ket kas iti inkarina. Nga iti tunggal aldaw iti panaginana. Intun no urnungan nan dagiti umarwak nga insalakan na babaen ti parabor na. Saantun nga iti maysa nga tao akas kanya ken digiti amin nga mangited iti panagadal. Iti agadal to mangiturong, mangisuro kadagiti maysalakan. Tani Apo Jesus mismo to iti mangyadal kada tayo dagiti leksyon nga kayat tayo nga damagan. Anyan kakabsat, dayjay kuma iti kang kanayon nga ited iti pamati tayo kada tayo. There will be a time when all the saints will be together. Iti langit kakabsat, daydayawan tayo ni Apo Dios. Sakbay tayo ngagpatuloy, dawat kakabsat nga agkararag tayo. Agyaman kami Ama, ket saan minto nga maibkas iti nananay a panagyaman mi ken ka. Gapu iti dakkel nga ayat mo kada kami. Uray pay kadaytoy leksyon nga ingkam inadal. Nga buklen mi iti Samarina kadaytoy nga oras o Dios. Inpakitam kada kami. Dayjay kinapateg mi iti sangwanam. Tapno maamuan mi o Diyos, nga da kami digiti pudno nga anak mo. Ket ilisi na kami kadayjay pungtot iti kabusor. Tulungan na kami nga rod. Babaen iti Santong Espiritu ipasagapsep mo kada kami Ama. Dagiti kinapudno, manipod kada ito nga leksyon. Dagiti iti pagyamanan mi iti naganap po Mesos. Amen. Ken Amen. Ti paulo ti leksyon tayo kakabsat, the seal of God and the mark of the beast. Agtultuloy nga adda iti duwa nga partis kadaytoy nga great controversy. Manipod iti langit inadal tayo. Gapu iti tarigagay ni Lucifer. Nga kayat na nga alaen dayjay nga akam. Ken uray dayjay trono iti Dios aman nakabalin amin. Ket iproklamana maysa a naparsua nga isunameten ket maibilang akas iti Dios. Ijay langit nagrugi daytoy adakkel panagbinuson. Naamuan tayo na abaken
ni Lucifer. Naigarangugong iti rabaw ti daga. Unfortunately, naalilaw na iti tao a pinarsuan ni Apo Diyos ket nang rugi iti basol. Ngem gapu iti ayat ni Apo Diyos. Inted na iti anak na, tapno subutin na. You know, the story of redemption. Adadtoy ni Adan, pinarsuan ni Apo Diyos, kukwa ni Apo Diyos. You are owned by whom you serve. The day nga pagserbyam, you call him Master Apo. Ngimidin nga nagbasol ni Adan, he departed from the original plan. Isumutin iti akin kukwaken kuana, dayjay nga kabusor. So the plan of redemption was to redeem. Alaan ni Apo Diyos dayjay kukwana. Tapno daytoy ako kuana. Maisalakan manen. The process was long. Ket masapul kakabsat nga matungpal dayjay inbaga ni Apo Diyos ijay Genesis chapter 3 verse 15. Nga daytoy akabusor dayjay nga ulag, dayjay nga Satanas. At danto ti maianak kadaytoy nga babae, the seed. Isuna ni Apo Jesus. Dayjay anamarso, that creator God, in order to redeem dayjay a pinarsuanan, must come as a man. He will be incarnated as a man. Isungay dyan Mateo 1:21. Kunana ni Apo Diyos, ket ayabam to itinagan na Jesus, ta isu iti mangisalakan kadagiti tattao manipod iti basbasol da. And when that plan came, pudno dayjay baga ni Apo Diyos iji iden, sugaten to daytoy nga ulag iti mukod daytoy nga anak. Ngem dayjay nga anak, sugaten nanto dayjay ulo, dayjay nga ulag. Then the war rages on. Adda ti gayjay anak pili nga anak ni Apo Diyos. Isu dayjay inayaman na nga remnant. Ti kababalin dayjay remnant, isu iti kababalin dayjay original. Tapaset dayjay remnant naggapu iti original. Itatan ito'y great controversy kada ito'y mauding al-aldaw. Inbawing kakabsat, iti kabusor, iti pungtut na kadayjay a babae. Now the woman is now the church. Daytoy a church, isuti nangurnungan ni Apo Diyos, kadagidjay nga inayaban na, those whom He redeemed. By the power of choice, han nga pumilit, han nga agpipilit ni Apo Diyos. Idi nga nakita digitoy nga tattao nga inayaban ni Apo Diyos. Dayjay ayat ni Apo Diyos, they have chosen to follow Jesus. Ket idi nga naurnong da, kadaytoyen nga iglesia, nanaganan a babae. Anya napasama. Daytoy a dragon. At damat iti agents na.
nga usaren na, tapno parmeken na, daytoy nga babae. Anya ka babalin dayang babae? Apokalipsis 14:12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Agturong kadayjay leksyon tayo kakabsat. The seal of God and the mark of the beast. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Apokalipsis 7:2-3 na isurat ket basaen tayo. Ket nakitak ti sabali nga anghel nga umuli manipod iti liliggikan iti init nga adda kenkuana iti silyo iti Dios a sibibiyag. Ket pinukawan na iti dakkel a timek dagiti upat nga anghel a naikan iti pannakabalin amang ranggas iti dagaken iti baybay. Ako na di kay ranggasan ti daga kastamet iti baybay wenno dagiti kay kayo agingga adikam na selluan dagiti adipen ti Diyos tayo kadagiti mugmuging da. Umay iti dakkel adidigra. Adda iti upat nga anghel. They are standing in the four corners of the world. Nakasagana dan kakabsat nga ibuyat dayjay pungtot iti Diyos. Pangibuyatan na dagijay nga saan nga dumngeg kadayjay na imbag adamag ti pannakaisalakan. Dagijay nga naalilaw ket agtalin na edda kadayjay pannakalilaw da. Nga magyaman tayo kakabsat. Dayjay uneg kadagitoy nga systems dayjay inadal tayo idi naglabas. Digitoy nga uneg itig iglesia. Ruar kadaytoy akoral daytoy remnant church ni Apo Dios. Kunana ni Apo Jesus iti Juan 10:16. Adda iti karnerok iti sabali nga pagtaraknan. Isu nga iti awis kakabsat. Di inadal tayo. Revelation 18:4. Rumuar kayo utat tao. Pagkaponda, idjay pailaeng kakabsat. Ayan iti ulbod a pampamati. Adda dagiti anak ni Apo Dios idjay. Makitayo iti pagrebangan tayo. Makita tayo kakabsat. Dayjay urgency iti trabaho iti iglesia. Agyaman ta daytoy nga anghel ket kunana aguray kayo. Adupay dagiti anak iti Dios tayo nga masil sapol a masilwan. Sakbay nga ibuyat ni Apo Dios iti pungtot na. Masapul ang masilwan dagiti anak na. Apay kakabsat. Tapno saan tayo nga mairaman kadayjay pungtot iti Dios. Daytoy apan nakasilyo. No alaan tayo gamin iti Genesis, ingana kakabsat iti Exodus. Nang nangruna kadayjay nga panangayaban ni Apo Dios kadagiti anak na nga napan idjay Ehipto nga inbaon na ni Moses rumuar kayo idi saan nga palubusan ni Paraon inted ni Apo Dios dagiti 10 nga saplit ket iti maudi a saplit isu iti saplit ni patay. Iti libro iti Apokalipsis, adda iti 7, there are 7 plagues. Adda iti malukom, ibuyat da kakabsat.
Apay nga kunana di anghel, di kayo dangran. Tapno dagiti anak ni Apo Diyos sika ken iti siya. No iti panagayat ni Apo Diyos ket sibibiyag tay tupay kakabsat. Intunudumteng digitoy nga pampanuwen in the last days. Awan iti pagbukngan tayo taapay, adda kada tayo dayjay silyo ni Apo Diyos. Saludsudem, kasano day ta pastor? Subliem dayjay ted, 90 asaplit. Subliem di may ika-90 asaplit, saplit ni patay. Kunana ni Apo Diyos ken ni Moses, ibagam kadagiti anak ti Israel, nga iti tunggal balay da ijay arwangan, iji bautek iti arwangan da, adda kuma iti dara. Da iji dara, iji bautek iti balay da iti Israel, represented the blood of Jesus covering that house. Ket iti tunggal balay iti Israel, adda kakabsat da iji dara. They were sealed during that time by the blood. Ket idin alumasat iti anghel ni patay, nakita na dayjay dara. Linabsan na, isu nga dayjay kunada nga Passover, linabsan na. Ket napan kadagiti babalay iti Ehipsyos, uray pay di balay ti ari iti Ehipsyo nga ni Paraon. Awan iti dara. Makita yung kabsat, in that scene, there will be two groups. There were two groups. In the last days, there will be two groups. Dayjay adda iti silyo ni Apo Diyos. Ken dayjay awan iti silyo ni Apo Diyos. Dayjay anasilwan kunana dayjay anggel diyo ranggasan. Ta intun no adda dayjay silyo ni Apo Diyos. Umayman dayjay pungtot. Awan ti pagbukngam akas jay panagbutang dagiti Israel ijay Ehipto. Linabsan isuda dagiti anghel. Agsangsangit agdungdungaw dagiti karkarubada. Taapay, they did not have the seal of God. Importante daytoy kakabsat. Denggen nyo dayjay warning kakabsat. Adda iti pablaak. Iji Apokalipsis 14:9 ken 10. Naisurat ket basaan tayo. Ket sabaling anghel, daydi maikatlo, sinurot na ida akun kunana iti dakkel timek. No iti sa sino man nga agrukbab iti animal, ken iti ladawan na, ket pamarkaan iti muging wenno imana. Isumet uminom to iti arak iti pungtot iti Diyos. Nga adda na isagana nga awan anyaman alalaw na. Iti kupa iti pungtot na. Ket matuok to iti apoy ken asofre. Iti imatang dagiti santo nga anghel na. Ket iti imatang iti kordero. Here again are two groups. Umuna, dayjay adda iti silyo ni Apo Diyos. They are safe. Mikadua, dayjay adda iti marka ti kabusor ti animal. They are not safe. Agtutuok danto iti apoy ken iti asopre. With these two groups, agyaman na kabsat ko, you have already chosen nga ditoy grupo ni Apo Diyos iti ayan mo.
Gapu ta pinilim. Gapu ta pinilik. Again, this is a power of choice. Dahil panang pili tayo kabsat. Nga makikamkamang kadaytoy. Nga ayan iti anak ni Apo Diyos. Where the children of God are gathered. Daytoy dahi iglesia na. Sino kayo? Sino ka? Sino ako? Kunana ni Apo Diyos. I like the description. Ni Apo Diyos iti nang ibagano sino ka, kabsat ko. Apokalipsis 14:12. Ket aramidem a singular, ikabil mo nga sika. Numumpay daytoy ket ingkabil ni Apo Diyos nga particular a description panangiladawan na kadigitiyay nga anak na nga ikan na dayjay silyo na. He will give them the seal. Anya ti kababalinda. Basahin tayo. Apokalipsis 14:12. Daytoy ti kinaanos dagiti sa santos. Nga salimot metanda dagiti bilbilin iti Diyos. Ken iti pamati ken Jesus. Kadaytoy kakapsat nga bersikulo. Revelation 14:12. Malagip ko iti kapadasan. Many years ago, iti siyak iti district pastor ito Eastern Tarlac District. Nalawa iti distrito mi idi kakapsat. Manipod iti kuya po, metro kuya po kunaday tatan. Agrugi ka iti San Felipe, San Manuel Tarlac. Ingana iti maudi nga iglesia ito'y abagatan, iti Carreño Paniki. Sadan tupay na inayon kakapsat, digjay kapkapilya, ijay bambantay, ijay iba, ken Maldero. At nagyan kami ijay Carreño. May sangal daw, imay kanyak ti may nga karuba. Tinagal na ni Manong Jusing Jimenez. Pastor, una na ka. Di la mabalin nga intuno rabii, umay ka di balay. Apay manong ko na. At dagamin di kiti umay nga mangmangted kanyami ti adal, kahit mi nga umay ka. So, we agreed na panak kakabsat. Timangmangted kanyada iti Bible study, and that night, haanin kita missionaries dati may, no di dayjay head elder, iti congregation kakabsat, dagiti kakabsat tayo nga Mormon, the Church of Christ of the Latter-day Saints, iti Paniki. Aduda nga napan, naurnos di balay digiti Jimenez. How I wish our pastors can use the technique digito nga kakabsat tayo nga Mormon. Inyaplag da iti lamisaan at da iti church, a miniature model da iti church da. At da iti nagan na, the Church of Jesus Christ of the Latter-day Saint. Nalpas iti lecture na, kit kunana day tiyay nga Amerikano, amuyo iti may nga paglaingan digito nga kakabsat tayo nga Mormon. No kumaad day di Amerika pa lang. And he will be assigned as a missionary ita Ilocos, they must learn Ilocano. No di Bisaya, they must learn Bisaya. Tapno digito nga pasyar, they can talk to the natives, digiti umili. Ket, kunana ka, mayroong ba kayong mga tanong? Kinita na ni Brother Jimenez. Ket agsipod ta kinita na may, dahil pastor.
kung kunak kakabsat, mabainak ko mga agsalutso. Then I asked, Elder kunak, will you please give me a text from the Bible that defines the word saint? Nala na di Biblia na. Basa kakabsat. Tuloy nga basa. I guess he was able to read about 10 verses already. Idi kita anak, are you satisfied ko na? I'm very sorry, I'm not satisfied ko na. Idin isuna nagsalutsod. Do you have a verse that would qualify the word saint? Itimbaga kakabsat, daytoy ad-adalin tayo itata. Revelation 14 verse 12. Please read it from your Bible. Revelation 14 verse 12. Binasa na. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God in the faith of Jesus. Kit kunana, do you mean the saints will keep the 10 commandments? Iti kunana, that is what the Bible says. Do you mean even the 4th commandment? That is what the Bible says. Idi imbaga na, my brother the Sabbath was made for the Jews. Naramid nga agpay ka dagiti Hudyo Elder that is not what the Bible says. Idin na nga, anya iti suro ti Biblia kunanan. So I was now making a Bible study with them. Sanlanganan nga digiti Jimenez, pati digiti missionaries. Iti kunak, the word Israel came from the name of Jacob. Idi asinukatan ni Apo Diyos, itinagan na at that mountain when God wrestled with him. Anya nagamo na Apo Diyos ka Jacob. Manipod itatahanan nga Jacob tinaga mo, Israel. So rimwarde tinagan nga Israel. Ngem, sakbay ni Jacob, sakbay ni Isaac, sakbay ni Abraham, nga isu iti kuna kayo nga ama dagiti Hudyo. In the Garden of Eden, God instituted the Sabbath. Kikita at the reaction da. They were listening. And then Jesus said, kunak kanyada, the Sabbath was made for men and not meant for the Sabbath. Haan nga imbaga ni Apo Jesus, the Sabbath was made for the Jews. The Sabbath was made for men. Then I asked the elder, Elder, are you a man? Imisem ket kuna na yes. God is telling you that the Sabbath is also for you. Linipas mi kakabsat na Bible study. Baga kada kayo. From that night, it was a Friday night. The next morning, Sabbath, dagiti Jimenez at dada ije kapilya tayo ije karinyo. Numapang kayo intuno Sabado ijay karinyo. Church ijes karinyo paniki tarlang. The Jimenezes are there. Dagiti apuda ni Madam Jorema, suna iti head superintendent. Anyan kakapsat, adda dagiti anak ni Apo Diyos, kadagiti sabali pagtaranang kamaw. Ngem kitain tayo, nga addadtoy met kakapsat, dayjay kabusor, daytoy asasantos. Anya dayjay. Addadtoy dayjay babae. Inadaltay din. Daytoy nga babae nga pagyanan kamkameng pagkikamkamengan. Daytoy nga sasantos. Kinawusan ni Apo Diyos iti init.
Malagip niyo di lesson tayo. Malagip niyo di illustration ko. Nga saan mo nga mabaling nga perengen, di init. Ngem di sun, S-U-N, is a representation of Jesus Christ, the Son of Righteousness. Di kawus nga inted ni Apo Diyos nga agpaay. Kadigijay asinilwan na the clothing that God will give to whom He had sealed is the clothing of the righteousness of His Son, the robe of righteousness. At dato'y nga babae, kakabsat. Daytoy a babae ang nakita tayo, dayi balang kantis na lambaga. Manen, idi inusar tayo, iti inbaga tayo, dayi kulor, iti nalambaga. Crimson is a representation of sin. Isaiah 1:18. Come now and let us reason together. Kuna na ni Apos, though your sins be scarlet, nakalablab baga. Daytoy ang babae kinawusan na iti bagina kadigiti na papatag nga alahas. Daytoy ang babae insursuro na iti tabaaw, blasphemy. Anya kakabsat iti blasphemy. Iti blasphemy isu dayjay panangala iti maysa a tao. Dayjay lugar ni Apo Diyos. Malagipiw, idi a pinabasol na ni Apo Jesus nga nagbasol iti blasphemy. Gapu tanangag da ni Apo Jesus nga kuna na anak na pakawangkan. It is only God who can forgive. Ulitak, it is only God who can forgive. Isu nga dumawat tayo ka na Apo Diyos, Apo pakawanam, dagiti basbasol ni. Ngem at datoy iti maysa nga organization nga inted na dayjay a pagrebangan nga kukwalaeng kuma ni Apo Diyos. Denggan niyo kakabsat. Kunana daytoy nga aramiden iti Papa. Inalada dayjay lugar ni Apo Jesus. Tatikunanan ni Pablo ijay umuna at Timoteo 2:5-6 na isurat kin basahin tayo. Ta may sa iti Diyos. Ken may sa iti mangibabait iti Diyos kadag iti tattao. Ti tao ani Kristo Jesus nga isu anang ted iti bagina asubot gapu kadag iti amin at tattao pamaneknek kadigal daw ang maiparabel. Who is the mediator? Ni Apo Jesus. Ngamdenggan nyo, imay itimay sa nga system nga intedda nga isuda dayjay mangibaet kadakwada. Daytoy papadi inalada dayjay lugar ni Apo Jesus. At dadigiti kakabsat tayo. Apan dapay laeng ijay simbaan. At dapay laeng dayjay basit a kwarto, they make their confession. Sino agdengdeng ijay bangir? May sangapada da nga tao. Ikumpisar da ijay basbasol da. Ti kunanamit dayjay at dayjay bangir. Anak ko napakawangkan kadigiti basbasol mo. At da kakabsat digiti quotations nga kayat ko nga ited. Umuna, in surat ni Lucius Ferraris, iti article na nga Papa, article 2, ijay pronta
Biblioteca, Volume 6, pages 25 to 29. Anya iti kunana ni Ferraris kakabsat. The Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man. He is, as it were, God on earth. Inala dahi Papa iti lugar ni Apo Diyos dito'y daga. He is, as it were, God on earth. Saan nga tao lahat? Di ko na daytoy nga writer. No di inala na iti lugar iti Diyos dito'y daga. Gaputa inala ng ti lugar iti Diyos dito'y daga. He put himself in the power to forgive sin. May sapay kakabsat. In surat ni Pope Leo VIII, the great encyclical letters of Pope Leo VIII, page 193. We, the popes, upon this earth, the place of God Almighty. Nakita tayo iti duwa kakabsat. Ni Apo Jesus iti mangibabaet kadagiti sa santos. At dadtoy met dayjay kabusor. Innala na iti lugar iti Diyos. Anyaman nga mabalin nga aramiden ni Apo Diyos iti langit. He has put it upon himself. The mark of the beast and the seal of God. Duwala ang kakabsat. Sino man amang dengeg kadagiti ayab ni Apo Diyos. Awatin na dayjay asilyo ni Apo Diyos. Ket sino man nga mangdengeg dayjay met ayab iti kabuso. Awaten na dayjay marka dayjay akabuso. Namuan tayo kapsat, we'll put it now on a clearer basis. Alain tayo, di kaya past lessons tayo. Naamuan tayo nga ni Apo Diyos had designated, chosen a day. Dayjay may kapitong aldaw. Aldaw as Sabbath. Isu iti pangmarkaan na kadagiti anak na. Tatikunanan ni Ezekiel, ijiba intik. And I will give them my Sabbath to be a sign between me and them. Ammo kakabsat, dagiti tattao nga naidumduma dagitoy nga anak ni Apo Diyos. Ammo da. They have the seal of God. No ni Apo Diyos, pinili na dayjay aldaw a Sabat, may kapitong aldaw. At datoy met iti kabusor. Nang pili met iti aldaw. We have studied, iti nauding eleksyon tayo. Sun worship is related to Sunday. Magudwa lang tidwa nga grupo kakabsat. Sa Santos, they will receive the seal of God. Dagiti saan anang dengeg kani Apo Diyos. They will receive the mark of the beast. Saan ang makita? Ano ko natin? Apay nga pastor, medyo moging kantiima. Because it is in this moging. Tuy ko kapsat. Awan na dyan marka nga ikabil nga 7. Wano dyan marka nga 666. No, it's still. Because it is here that is where the seat
Ito'y ti ayan ti tugaw, iti panagpili. We have the choice. And when we made the choice, nangaramid tayo ti desisyon, babaan iti tulong ti Santong Espiritu, nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal a manubot tayo. Ket babaan dayjay kunanan ni Apo Jesus, no ay ayatendak, tungpalen yu. Dagiti bilbilin ko. We are commandment keepers. Tapno saan tayo nga may salakan kabsat? No, please. No, please. We are commandment keepers. Tainsalakan na tayo ni Apo Diyos. Daydi pa nang isubli ni Apo Diyos kada tayo with that broken relationship. Gapu iti baso. Saan tayon akayat apumanaw kadayjay nga ayat na. Anya iti nangisina, anya iti mangsina, iti may nga tao nga adda kini Apo Diyos. Dayjay apanagbasol na, kas kini Adan kini Eva na isina da gapu iti baso. Anya iti baso. Sin is the transgression of the law. Ket gapu ti insalakan na kan ni Apo Diyos. Ragsakam nga tungpalan dayjay nga bilin na. Saan nga gapu tapno kaya mo na isalakan? No, please. Dayjay ti kang kanayin kong ibagbaga. No adda iti Bible study. Siya tagabigan kami kakabsat. Saan mo kadiang nga iyon una jay karitela? Kadayjay kabalyo. Mawatan nyo. Jay kabalyo is a picture nga naisalakan ka. Dayjay karitela is the picture nga tungpalem dayjay nang isalakan ken ka. By faith aramidem. Ta iti kunanan ni Pablo, kabaelak dagiti maamin abambana, babaen ken Kristo nga nang tungpal kanya. Dayjay Kristo ni Apo Jesus nga nang tungpal iti bilbilin. Itid na japan nakabalin ken ka kapsat ko. Ken sino man nga sumurot ken kuana nga mang tungpal dayjay nga bilin. Where are you? Where am I? Iti dawat ko adda tayo kadayjay nga iglesia nga ayan dayjay seal ni Apo Diyos. Tapno intunno ibuyat ni Apo Diyos dayjay apungtot na. Gaputa adda king kadayjay seal na silwan kan kakapsa. Dayjay panang salimet-met tayo iti nga pulo nga bilin nang rangruna kadayjay nga may kapat abilin is an outward manifestation kakabsat that you are sealed. Tadayjay sinilwan ni Apo Diyos, isu dayjay kunana ni Pablo, we are sealed by the Holy Spirit. Intunno tinasantuan nga Espiritu, ket isu iti nang selyo kadayjay may nga anak ni Apo Diyos. Dayjay nga anak ni Apo Diyos will never dare hanan kakabsat nga kayat nga salungasingen manen ni Apo Diyos. Gaputasan na kayat asalungasingen ni Apo Diyos. Anya aramidin na agtungpal kadagdi bilbilin na. In closing, kunana ni Ellen White, It's a Great Controversy, page 508. From the beginning of the great controversy in heaven, it has been Satan's purpose to overthrow the law of God. It was to accomplish that entered upon the rebellion against the Creator. And though he was cast out of heaven, he has continued the same warfare upon the earth to deceive men
and thus lead them to transgress God's law, is the object of which he had steadfastly pursued. Whether this be accomplished by casting aside the law altogether, or by rejecting one precept of its breadth, the result will be ultimately the same. Satan has perverted the doctrines of the Bible, and errors that become incorporated into the faith of thousands who profess to believe the scriptures. Nagadu dagiti kakabsat tayo, nga ay ayaban ni Apo Diyos, come out. Sino iti mapan? Padasam man kakabsat, listen in your heart. Isungan wadak di kapilya kat kantain tayo. Dayjay himtay tatanga, I will go. I hear the word of Jesus calling. Anya iti pakita ni Apo Diyos, nagadtudig ijay agsagsagaba. Satay ibaga as a church, I will go. Apantay nga yaban. Anya mission mo, anya mission ko, anya mission iti church. Adda digiti anak ni Apo Diyos, nga masapul nga maayaban, mapakdaaran, sakbay nga ibuyat ni Apo Diyos. Dadya pungtot na. It is a sacred duty. Tulungan ko man ni Apo Diyos iti iglesia na. Tapno di iti anak ni Apo Diyos ket maurnong. There will be great rejoicing. Nga sika, ken iti siya, naawat tayo silyo ni Apo Diyos. There will be great rejoicing. Nga sika, ken iti siya, nagpausar tayo. Tapno, ayaban tayo. Dagijay nga anak ni Apo Diyos. Dayto tinaimbag adhamag iti lesson tayo, kapsat. Agkararag tayo. Agyaman kay mi ama, kadayto leksyon nga inted mo kada kami. Agyaman kami iti parabor mo. Iti ayat ken panangayab mo kada kami. Tulungan na kami o Diyos nga agmatalek kadayta nga panangayab mo kada kami. Tulungan na kami ama nga mangdengeg kadayta saom. Nga dapay digiti anak mo kadagiti sabali nga pagtaraknan. Nga kayat na kami nga usaren. Nga mapanmang ibaga kadigitoy nga anak mo. Oro muar kayo. Tapno mangyag dati timek ti anak mo nga naimbag a pastor. Ket suruten da. Ket agkakadwa kami o Diyos. Iti ayan iti pudnong iglesia. Tulungam iti tunggal maysa kada kami. Ited mo iti Santong Espiritu, Ama. Tapno iti panagbiag mi, ket agbiag kami nga addaday di misyon iti panagbiag mi. Tulungan na kami, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Kinamen. Ay-ayaten na ka ni Apo Diyos, kapsat ko. Ingga na numay nga lawas manen, ni Apo Diyos na makikadda kada kayo. Imbag ngal daw yung kakapsat.